كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай 18 волу урок ю хӀара. Тахана вай дуьйцуш ду الحديث المدلس. ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى الكلام عن التدليس. Цул тӀаьхьа назима дийца волавелира къамел тадлисах лаьцна. فقال, цо элира: وأما في الصلاح, فقال, цо элира: وما أتى مدلسا نوعان. ТӀаккха мудаллас шина кепара хуьлуш ду. Тадлис яр и хӀун ду? ХӀума хьулдар ду-кх иза. ХӀума хьулдар, цхьа хӀума мотта а моттуьйтуш. Цуьнан маьӀна кхетар ду вай хӀинца. وما أتى مدلسا نوعان. Мудаллас хьадис шина кепара ду. Иза шина кепара хуьлуш ду и тадлис. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن. Дуьххьарниг шен шайх юкъе а витина, тӀаккха цул лекхара волчуьнгара Ӏан я ан аьлла хьадис дийцар ду-кх иза. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Ткъа шолгӀа йолу тадлис навӀ, иза ша хьадис дуьйцуш волчуьнгара цуьнан куц хӀиттор ду иза, بما به لا ينعرف, нахана вевзаш воцчу агӀор. То есть цуьнан цӀе, нахана евзаш йолу цӀе а ца йоккхуш, цуьнан кунья яккхар, масалан. И кунья яьккхича нахана цхьа кхин шайх ву и моттийта гӀерташ. ТӀаккха اعلم, шарихьо боху, أن التدليس لغة من الخفاء. Хьуна хаалахь, тадлис бохуш дерг лугӀатехь цуьнан маьӀна, иза من الخفاء, хӀума къайлаха хиларх ду хьуна. ومنه, цунах олу хьуна, цунах ду хьуна, دلس الثوب. Масалан, бедар хьулйина, دلس аьлча, أي أخفى عيبه. Аьлча бедари сакхт, тӀеюху хӀуман сакхт хьулдина. دلس الثوب аьлча, أخفى عيبه аьлла маьӀна долу цуьнан. ЛугӀатехь. Цхьа хӀума хьулдар ду-кх иза, сакхт хьулдар. وأما في الاصطلاح, амма истилахьангахь, فالمقصود بالتدليس في الرواية, риваятехь лууш йолу тадлис, أن يروي الراوي روايته, равис, передатчико, риваят йийцар ду иза, بصيغة محتملة, тӀаккха мухьтамил йолу сигӀатца, ай, масийтта агӀор хила йиш йолуш йолу сигӀатца цо риваят йийцар ду иза. توهم أنه سمع من شيخه في السند. Ша юьйцуш йолу сигӀатца, аш шен аларца, высказываница, эр ду-кх вай, масалан. Цо мотта а моттуьйтуш, санадехь волу шен шайхера шена хезча санна иза. وهو لم يسمع منه, цуьнгара хезна дац цунна иза. Но делахь иза равис, передатчико шена хезнача санна дуьйцу-кх иза. عن, масалан, عن الزهري، عن ابن عمر бохуш, шена хезна а доццушехь, масалан. والمراد بالصيغ المحتملة. ТӀаккха сигӀул мухьтамила бохучунах лууш дерг хӀун ду вайн? الصيغ التي لا تستلزم الاتصال ولا تقتضيه، كما لا تستلزم الانقطاع ولا تقتضيه. Иза сигӀаташ ю уьш, التي, то есть высказывание шу эр ду, я выражение шу уьш, التي لا تستلزم الاتصال ولا تقتضيه. Цо уьш лелаярца, хьадис муттасил ца хуьлу хьуна цуьнан санад, хӀоттаелла ца хуьлу хьуна, ولا تقتضيه. То есть иза лазим дац иштта, эцца сигӀато тӀенисдеш хӀума а дац иза. كما لا تستلزم الانقطاع ولا تقتضيه. Иштта цара и сигӀаташ лелаяр, хьадис санад хаьдда ю боху маьӀна а дац цуьнан. То есть цигахь и хьадис мункъатӀиӀ ду боху маьӀна дац цунна. Цара, масална, и сигӀаташ, и выражение форма цара иштта леларх. Делахь эцу сигӀаташа, ас-сиягъул мухьтамила, цара хӀун до, тухӀиму ссамаӀ, ва тухӀиму ссамаӀ. Цара шена хезча санна, шел лакхахь волчу шайхера хезча санна моттийта-кх цо. На самом деле цунна хезна дац цуьнгара хьадис. И муха хуьлу аьлча, кана якъулу, цо аларца терра, хӀорш ю сигъул мухьтамила. Ӏан, тӀаккха цунах, масалан, Ӏан фуланин ва Ӏиллан, масалан, хьенан яхчуьнгара, минахчуьнгара дийцина, ав анна бохуш долу хьарф леларца, ав къала, я элира бохуш долу хӀума леладарца. И дешнаш леларца, ва нахьваха, цунах тернаш. Лианна къавлаху, хӀунда аьлча иза передатчико аьлча, къала фуланун, хьенан яхчо элира аьлча, цигахь мухьтамил ду. Юхьтамалу ан якуна къала лаху ав ли гӀайрихи. То есть цо и хьадис аьлла хила там бу кхунга или цхьа кхечунга. Ва юхьтамалу аннаху самиӀаху биваситатин ла минху мубашаратан. Иштта цигахь ихьтимал ю, возможность ю. Цунна и хьадис эцу шайхехь, цхьа шайхера и хьадис хезчу хенахь, юккъахь посредник волуш и хезна хилар. То есть цхьа кхин стаг волуш. Или цуьнгара, цу шайхера мубашаратан, то есть напрямую цуьнгара хезна дац цунна и хьадис. ТӀаккха хӀокхо къала фуланун аьлча, ладугӀуш волчунна хӀун моьтту? Цунна эцу шайхера хезча санна ма моьтту иза. Цундела иза мин сиягӀил мухьтамилах ду. Ӏан аьлча тоже. От фулана, масалан, Ӏан фуланин, хьенан яхчуьнгара аьлча. Цигахь тарлуш ду, хӀокхунна непосредственно хезна аьлла, цигахь хила тарло кхунний, кхо дуьйцуш волу шайхина юккъахь, масийтта рави хӀокхо юккъахь витина, цӀе ца йоккхуш, хьах ца веш. Ва хараджа бихаза, хӀинца вай сиягӀул мухьтамил билгалйичи, эцу юккъара арадолу хьуна ас-сиягӀу ссарихьату фис-самаӀ. ТӀаккха сарихьатан билггала хазарна, и хьадис хезна хиларна тӀенисвеш волу сигӀаташ. Ал-муфидату лил-иттисал, ша пайда луш йолу сигӀаташ ю уьш, лил-иттисал, и санад хӀоттийна хиларна. Ка къавлихи, цо аларе терра, самиӀту, суна хезира, ав хьаддасани, цо соьга дийцира, ав ахбарани, цо соьга хаийтира бохуш дерг санна. Уьш ша сиягӀу сарихьа ю, то есть и хьадис цунна хезна хилар тӀенисвеш йолу сигӀаташ ю уьш ша. Ас-сиягӀу ссарихьату фи Ӏадами ссамаӀ. Иштта эцу юккъара йолу хьуна шен хезна ца хиларх тӀенисвеш волу билггал йолу сигӀаташ, форманаш, форма высказывания. Ал-муфидату лил-инкъитаӀ, шаьш пайда луш йолу и санад хаьдда хиларна. То есть и хаьдда хиларна тӀенисвеш долу. Ка къавлихи, цо аларе терра, балагӀани, соьга кхечира, и хабар кхаьчча соьга, масалан. Ав хьуддисту, соьга дийцира, ав ухбирту, соьга хаийтира. То есть иштта мажхӀул маьӀнехь йолуш, цо иза фиӀл мажхӀул йолуш или фиӀл мугӀаййир сигӀа ма аллара цхьаболчара. Иштта цо алахьа, цо гойту вайна, цунна хезна ца хилар. Иза сарихьан цо хьабоху шена и хезна доций хоуьйтуш. ТӀаккха иза тадлис юкъа ца догӀу. ولما كانت تلك الصيغ المحتملة التي لا تستلزم السماع ولا تقتضيه. ТӀаккха и сигӀаташ, и мухьтамил йолу, иштта хила, вуьшта хила возможно долу, цо قال فلان، أن فلان فلانا، أو عن فلان бохуш цо юьйцуш йолу, иштта и сигӀаташ шаьш хазаран тӀе нисвеш доцуш долу, я хазар шегахь обязательно хила дезаш йоцуш йолу и сигӀаташ хиллачу хенахь, صادرة عمن عهد منه التدليس, шегара тадлис йожар билгалдаьлла волчуьнгара иза иштта йолу сигӀаташ гучуйолуш хилчи, واستعماله له في الرواية, риваятехь цо уьш лелош хилар билгалдаьлчи, девзаш хилчи, لم تقبل منه, цуьнгара иза къобалдийр дац. حتى يصرح بالتحديث, цо Явно шена хьадис билггал хезна аьлла, билггал даккхалца, цо иштта сигӀаташ ялош Дала дехьа, хьадис цуьнгара иза къобал дийр дац. فقد يروي الراوي الحديث مرة مصرحا بالسماع. Наггахьа передатчико хьадис дуьйцу, и шена хазарна билггал тӀе а нисвеш. То есть, حدثني أو أخبرني, масалан, аларца. Я سمعت من فلان аларца. Эццахь مصرح بالسماع хьахош ду цо. وأخرى غير مصرح بالسماع. А наггахьа цо хьадис дуьйцу, цигахь шена хазар билггал доцуш. فنحكم باتصال روايته. ТӀаккха цо иза билггал хаза а хезаш, то есть, шена хазаран тӀе нисвеш долу сигӀаташ царна цо диччи, ткъа и санад муттасил йолу вай. وإن لم يصرح في الأخرى بالسماع, нагахь санна кхеташ цо цепочкашкахьа шен, и шен билггал хаза аьлла, цо тасрихь ца яхь а. Цо тасрихь йинчехь къобал до вай, цо шен билггал хеза аьлчехь. А цо шен билггал хеза аьлла доцуш цуьнгара йиъна цепочкаш ялахь а, боху цо. بشرط, нугахь цхьа бехкам бу. И хӀун бехкам бу? بشرط ثبوت سند الرواية التي صرح فيها بالتحديث. Иза цо шен билггал хеза аьлла йолуш дуьйцуш йолу риваят, иза сецна хила езаш ю иза, то есть сахьихь хила езаш ю иза. وألا يكون ذكر التصريح فيها من خطأ بعض من دونه من رواة الإسناد. Иза иштта хила дезаш яц, цо и шен билггал хеза аьлла йолу риваят, цигахь гӀалатло хила дезаш дац, кхул лахара болуш болу передатчикашкара, хӀокхо передатчикашкара гӀалатло хила езаш яц иза. Масалан, шайхо, масалан, хьадис дуьйцуш верг хуьлуьйтур вай иза, масалан, Ахьмад. ТӀаккха цу Ахьмадера, Ахьмадал лахахь цепочкехьа, санадехьа хуьлуьйтур вай, масалан, Ӏумар. Ӏумарс боху, Ахьмадан хезира, Ахьмадо элира, масалан, قال أحمد أنه سمع من, хуьлуьйтур вай Зухри, من الزهري. ХӀокхахьа Ахьмадо цунна хеза аьлла тӀечӀагӀдеш ду-кх Ахьмадан. Но на самом деле Ахьмадан хеза дац иза. Иза Ӏумарера яьлла гӀалатло ю иза. Вот и гӀалатло хила езаш яц боху, то есть шел лахара волуш волчуьнгахьа, цо и шена, иза мудаллис, цо хьадис дуьйцучу хенахь тасрихьан цо шена хеза бохуш дуьйцуш йолчу риваятехьа, цо лахара волчуьнгара, цо и тасрихь йина бохуш долчу хӀумангахьа гӀалатло хила дезаш дац. أما إن حدث بصيغة محتملة توهم السماع من غير عمد كخطأ أو نسيان. Наггахьа нисло, масалан, стаго хьадис дуьйцу صيغ محتملة, то есть иштта, вуьшта вай йийцина йолу сигӀаташ царна عن, أن, قال бохуш сигӀаташ лелаеш. توهم السماع, шена хеза моттуьйтуш долу сигӀаташ лело там бу цо. أما إن حدث بصيغة محتملة توهم السماع. Амма нагахь дийцахь, мухьтамил йолу сигӀат царна, шена хеза моттуьйтуш йолу, من غير عمد, то есть преднамеренно деш дац цо иза, и муха ду, كخطأ أو نسيان, я ошибка, галваьлла, я вицвелла цо боху иза. فلا يسمى هذا تدليسا. ТӀаккха цо йинарг тадлис ю эр дац. وإن كانت صورته كصورته. Цуьнан форма изза сурт далахь, цуьнан сурт изза сурт далахь, то есть точно как тадлис шен йолу сурт ду цуьнан. И тадлисе санна соответствовать деш ду цо хӀокхо хьайийцина йолу риваят. И риваят мудаллисо йийцчи, хӀокхо йийцинарг цхьатерра ю-кх. Ну, делахь башхалла хӀокху шинна юкъахь хӀун ю? Мудаллисо ша юьйцучу хенахь специально шен шайх хьулвеш, къайла а воккхуш, гӀийланийн къайла а воккхуш, чӀогӀачуьнгара хьадуьйцуш ду-кх. Я шена хеза а доцучохь хеза моттийча хьадуьйцуш ду. И цо дечу хенахь Ӏамдан деш ду, и специально, преднамеренно. А хӀокхунгара нагахь санна цхьа кхечу равигара гӀалатло ваьлла иза. То есть и преднамеренно даьлла хӀума дац цуьнгара, я вицвелла иза, я гӀалат ваьлла иза. Масалан, къанвелла, уже память дика, уже память эша йолаелла цунна. Ша цуьнгара дийца, ца дийца ца хууш, масалан, дийци цо галваьлла. Хотя, общем, цхьатера далахь цаьршинна сурт, хӀокхунна и намерение ца хилар бахьана долуш, хӀокхо иза ла лууш преднамеренно кхунна и ца хилар бахьана долуш, кхунах мудаллис ца олу. Кхунах мудаллис ца олу. ХӀунда لأنه لم يقصد التدليس, хӀунда аьлча и тадлис я Ӏалашо цунна ца хилла дела. فمن شرط المدلس أن يقصد إيهام السماع لما لم يسمعه. ТӀаккха мудаллис хиларан бехкам хӀун ду? Иза цунна Ӏалашо хилар ду иза шена хезна моттийтар, шена хезна доцуш долу хьадисан. وخرج بقولنا توهم السماع, тӀаккха вай توهم السماع аларца юкъара долу хьуна, من تعمد التصريح بالسماع من شيخ لم يسمع منه. Нагахь санна стаго шена хезна аьлла, тӀечӀагӀдоккху цо, билгалдоккху цо цхьана шайхера. Но цунна хезна дац и цуьнгара. وهذا لا يخلو إما, иза шина хӀуманах ши хӀума ду хьуна цигахь. إما أن يكون كذبا, шена хезна а доцучехь цо преднамеренно шена хезна бахахь, цо дуьйцуш дерг харцдерг ду, то есть аьшпаш бу. فهذا ترد به روايته, цунна риваят къобалъеш яц. Хьадисан мудаллас, иза ша гӀийла хьадис ду, цундела. والكذب ليس تدليسا. ТӀаккха харцо иза тадлис лоруш яц бо. Цунах хӀун олу тӀаккха? وهذا يسمى بالسارق, и хӀума лелочух къу олу. وصنيعه, цо бина болу болх, то есть шена хезна а доцучехь хезна шена бохуш, тӀечӀагӀдеш цо дийцар, масалан, حدثني فلان، أخبرني فلان бохуш, الصيغ الصريحة ю-кх цо лелош дерг. محتمل яц عن، قال، أن бохуш. صريحة ерг ю-кх. То есть шена билггал хезна бохуш моттийча ву иза. Но на самом деле хезна дац цунах. Цунах сарикъ олу иштта. Цо лелош долчу балхах сарикъа олу. Цунах тадлис ца олу. أو يصرح بالتحديث ناسيا. ТӀаккха я стаго, масалан, олу: سمعت عن فلان, я من فلان, سمعته يقول, масалан, أو أخبرني, أو, яъни, حدثني боху цо. Ну, и олучу хенахь ناسيا, вицвелла боху цо иза. أو مخطئا, я галваьлла боху цо иза. أو شاكا, я ша дуьйцучуьнгахь шеко йолуш, ومتوهما السماع. ТӀаккха я шена и хезна моттийча боху цо, я моьттина боху цо, أي أنه غير متعمد لادعاء السماع. Делахь и ша шена хезна бохуш иза кхайкхам барехь, преднамеренно вац, то есть преднамеренно деш дац цо иза. Я шек ваьлла иза, я вицвелла иза, я галваьлла иза, иштта хӀума ду-кх. فالأول لا يسمى تدليسا، بل هو سرقة. Дуьххьарниг вай хьахийнарг, масалан, шена хезна моттийча цо и дийцар, цунах тадлис ца олу, بل هو سرقة. Цунах сарикъа олу, ай, хӀума лачкъадар. والثاني ليس من السرقة. ШолгӀаниг хӀинца цо дийцина долу сурт, шена хезна доццушехь, хезна боху цо, ну, иза, и хезна бохучу хенахь галваьлла аьлла, цо и вицвелла аьлла иза, и цунах сарикъа ца олу. مع أن صورته كصورته. Хотя первый чунах тера соответствовать деш и далахь а. ХӀунда, и хӀунда ца олу? لأن القصد غير متحقق فيه. ХӀунда аьлча и шолгӀачуьнгахь и лаар, и Ӏалашо, и шен хезна доцуш долу хӀума хезна бохуш тӀечӀагӀдаран преднамеренно и цуьнгахь ца хилар бахьана долуш. والسرقة لا يكون عن خطأ. ТӀаккха и специально шена хезна доцушехь хезна бохуш и сарикъа дуьххьара йолу вид, иза от ошибки хуьлуш дац иза боху. Галваларера хуьлуш дац, наоборот, преднамеренно деш хӀума ду иза. ويحمله العلماء في هذه الحالة على خطأ الراوي أو غفلته أو سوء حفظه أو اختلاطه ونحوه. Я шолгӀа долу куц, масалан, я вицвелла элира-кх цунна шена хезна доцушехь хезна аьлла, تصريحا, أخبرني аьлла, масалан. Иштта цо аьлча, тӀаккха Ӏелам наха эцу хьолехь и стаг, и рави галваьлла олу цара иза, я цунна гӀафлат, то есть гӀопал хилла иза олу иза, я цунна хьифз, цунна память эшна олу цара, أو اختلاطه, я воккха хиллачул тӀаьхьа путать дан волавелла иза олу цара, ونحوه, иштта цунах терра, иштта бехказло лоху цара равин, передатчикан. ومن الأمثلة على هذا، ومن الأمثلة على هذا, цунах тера ду хьуна, масалан, хӀинца эцу хӀуманна вай дийцина долчунах тера масалш хӀара ду хьуна боху. أن عبد الله بن لهيعة، Ӏабдуллах бин ЛахӀиӀа бохуш цхьа передатчик ву. روى عدة أحاديث عن عمرو بن شعيب. Цо масийтта хьадис дийцина Ӏамр бин ШуӀайбера. وكان يظن أنه سمع منه. Цу Ӏабдуллах бин ЛахӀиӀан моьттура шена цу Ӏамр бин ШуӀайбера хьадис хезна. لغفلته وسوء حفظه. Иза гӀопал хилар бахьана долуш, гӀафла бохуш дерг дийцира вай, وسوء حفظه, уже шен память эшар бахьана долуш, телхина хилар бахьана долуш, ша цуьнгара дийцина боху цо, дийцина моьтту цунна. Шена цуьнгара хьадис хезна моьтту цунна. وهو لم يسمع منه. Делахь цунна хезна дац иза Ӏамр бин ШуӀайбера и хьадис. كما صرح بذلك جماعة من أهل العلم. ТӀаккха Ӏелам наха иза билгал ма даккхара цунна хезна ца хилар. ومع ذلك, хӀетте а, вместе с этим боху ду. فلما بلغ ابن لهيعة أن ابن وهب أنكر سماعه من عمرو. Ибн Вахбо, цо Ибн ЛахӀиӀана инкарло йинчу хенахь, Ӏамрера цунна хезна дац аьлла. وتحديثه بتلك الأحاديث عنه, цо цуьнгара и хьадисаш дийцарна, то есть Ибн ЛахӀиӀас Ӏамр бин ШуӀайбера хьадисаш дийцарна, цо инкарло йинчу хенахь, ضاق ابن لهيعة, тӀаккха Ибн ЛахӀиӀа цуьнгахь, цунна хала дара боху. وقال, цо элира: ما يدري ابن وهب. Ибн Вахбан хӀун хаьа? Цунна мичара хаьа? سمعت هذه الأحاديث من عمرو بن شعيب قبل أن يلتقي أبواه. Цунна мичара хаьа боху? Суна и хьадисаш цуьнгара хезна Ӏамр бин ШуӀайбера, тӀаккха Ибн Вахб дуьнен чу валале. Цунна шен да-нана ган а галле, то есть лууш дерг дуьнен чу валале иза боху ду-кх. يعني قبل أن يولد. فكان متيقنا في قرارة نفسه أنه سمع من عمرو. ТӀаккха من قرارة نفسه, в душе боху ду-кх. Иза Ибн ЛахӀиӀана цунна моьттура боху, шена Ӏамр бин ШуӀайбера и хьадис хезна. И шена хезна аьлла, чӀогӀа уверенно вара иза. إلا أن الإمام ابن حبان اعتبر روايته عن عمرو تدليسا. Ибн Хьиббано, цо Ибн ЛахӀиӀана иза Ӏамр бин ШуӀайбера хезна бохуш долу хӀума, иза цо цуьнгара хьадис дийцар иза тадлисах лаьрра. وهذا فيه نظر. ТӀаккха Ибн Хьиббанас иза тадлисах ларара цигахь назар, я примечание ю боху. وابن لهيعة كان يصرح بالسماع من عمرو بن شعيب في هذه الأحاديث. ХӀунда аьлча Ибн ЛахӀиӀа, цо шена тасрихь йо, цо шена хезна бохуш Ӏамр бин ШуӀайбера хӀокху хьадисашкахь, то есть билгало царна хьадисашкахь. Кхузахь عن, قال бохуш, сигӀун мухьтамила яц цо юьйцуш ерш, и мел сигӀу сарихьа ю. وكان ينكر على من أنكر سماعه لها من عمرو بن شعيب كما سبق. Цундела шена цуьнгара ца хезна бохуш, инкарло еш болчарна дуьхьал инкарло еш хиллера цо. То есть шена муха ца хезна бохуш. فكيف يصرح بالسماع ويكون مدلسا؟ ТӀаккха шарихьо боху Ибн Хьиббанас аьллачунна таӀкъиб еш. Цо шена хезна бохуш и билгал доккхушехь цунах мудаллис муха хир ву? إن تصريحه بالسماع يقتضي تهمته لو قصد. ТӀаккха цо и шена хезна бохуш хилчи, тӀаккха иза бехке вар хир дара цунна боху цо, нагахь санна хезна а доццушехь шена хезна бохуш тасрихь йича. ТӀаккха цхьа тухмат хир яра цунна, ай, я каззаб ву, я хӀара ду, важа ду аьлла. والمدلس يقصد إيهام السامع فقط. Амма мудаллисо деш дерг хӀун ду, тасрихь ма яц и, цо шена билгал хезна олий. Цо шена хезча санна моттийтар ду цигахь. То есть ийхам, то есть ладугӀуш волчунна моьтту-кх и цуьнгара хезна. Но цо билгал ца боху шена хезна. Цо сигӀа тасрихь лелар ма ца, мудаллисо ца олу: أخبرني، حدثني. Яьлча ма цо уже сарихьан шега хезна аьлла, тӀенисвеш ду цо. Мудаллисо деш дерг хӀун ду? Цо олу, масалан, «Ӏан фуланин», «ав къала фуланун» олий олу цо, цо элира, цуьнгара аьлла. Цуьнгара аьлча вай дийцира, къала, Ӏан аьлча цигахь ихьтимал ю. ХӀокхунна хезна хила йиш ю иза, цхьа кхечунна хезна хила йиш йолуш ду иза. Кхаьчна юккъехь цхьа посредник хила йиш йолуш ду. Масийтта хӀума ихьтимал ю цигахь. Сигъул мухьтамил ю мудаллисо юьйцуш ерг. ЛаддиӀа ас-самаӀ, шена хезна бохуш, эцу хӀуманна утверждение еш вац иза, кхайкхам беш вац иза. والتصريح بالسماع ليس من الإيهام، بل من الادعاء. ТӀаккха шена хезна бохуш иза билгалдар, и тӀечӀагӀдар, иза моттийтарх ма дац, иза мелхо а кхайкхам барх ду, шена хезна бохуш. فلو كان ابن لهيعة يفعل ذلك عن قصد لاتهمه العلماء. ТӀаккха Ибн ЛахӀиӀас иза, то есть преднамеренно шена хезна доцучохь хезна бохуш цо деш хилча, Ӏелим наха иза цунна цхьа тухмат лур яра, то есть каззаб ву, ваддаӀ ву, цхьа эр дара цунна. لأنه والحالة هذه يصرح بالسماع قاصدا لذلك وهو لم يسمع. ХӀунда аьлча иштта долчу хьолехь цо шена хезна бохуш цо тӀечӀагӀдеш дуьйцуш, шена хезна доцучохь и дуьйцуш хилча, тӀаккха иза бехке вар хьал хир дара иза. والعلماء إنما كانوا يحملون تصريحه في هذه الأحاديث على الخطأ الناتج عن سوء حفظه. Ткъа Ӏелим наха цунна хьокъехь хӀун олуш хилла, цунна шена билггал хезна бохуш долу хьадисаш хьокъехь. Иза каззаб ву цара, хӀума цара хӀун аьлла, цунна уже память талхар бахьана долуш, уже воккха хилла цунна память талхар бахьана долуш, гӀалатло ду аьлла цара иза. ولم يطعن أحد منهم على عدالته، بل في حفظه، والله أعلم. Цхьаммо а царах, то есть джархь ва таъдил Ӏелим наха, цунна тешаме хиларх, Ӏадалат цунна. Цхьаммо а цунна Ӏоттар йина яц. Мелхо а цунна памятан йина иза Ӏоттар. То есть и память телхина цунна аьлла. И бахьана долуш гӀалатло даьлла цунна. Цундела цунна иза память телхина хилар бахьана долуш, тӀаккха цо шена хезна доцучаьргара хезна бохуш дуьйцуш хилла цо иза. Цундела, فالخلاصة, тӀаккха хӀинца къамелах лууш дерг, общее, хӀинца вайн цунах лууш дерг, цуьнан результат хӀун ю аьлча, أن من حدث بصيغة محتملة. Нагахь санна мухьтамил сигӀатца цо дийцахь, то есть вай масийтта зависит мухьтамил бохуш дерг. عن، قال فلان, шайхо масала ма даладара, لأن فلانا, масала бохуш цо иштта дийцарца. Лаш قال فلان аьлча, хьуна хезна хила йиш ю иза, кхечунна хезна хила йиш йолуш ю иза. То есть хьуна масийтта ихьтимал ю цигахь, хьуна непосредственно хезна хила йиш йолуш ду иза, хьуна через посредника хезна хила йиш йолуш ду иза хьадис шайхера. Цунах сигӀатун мухьтамил олу. Нагахь санна بصيغة محتملة цо дийцахь хьадис. وهو لا يتعمد التدليس. И тадлис яр, иза къайладахьар Ӏалашо яцара цунна. فلا يسمى هذا تدليسا. Цунах тадлис ца олу. Цунна Ӏалашо ца хиллехь. Преднамеренно цо и ца динехь. ومن حدث بصيغة صريحة ولا يتعمد ادعاء السماع بل يتوهمه فقط، فهذا لا يسمى سرقة. ТӀаккха нагахь санна стаго сарихьатан шен хезна бохуш дийцахь, ну, цунна намерение яцара, преднамеренно кхайкхам беш вац иза шена хезна бохуш тӀечӀагӀдаран. Цунна моьтту-кх шена хезна иза. Цунах сарикъа а ца олу тӀаккха. Вай элира, нагахь санна равис дийцахь шена хезна бохуш, хезна доцучохь, тӀаккха цунах сарикъа олу. Амма цунна шена хезна доцучохь кхайкхам беш ву иза, ну, цунна моьтту ша иза, цунна шена хезна. Уже я память телхина хилар бахьана долуш иштта. ТӀаккха цунах сарикъа а ца олу. إذا فهمنا معنى التدليس. ХӀинца цу тадлис бохучух вай кхетчи, فاعلم, хьуна хаалахь, أن الرواية المدلسة, шегахь тадлис хилла йолуш йолу ривая, أو الحديث المدلس, я хьадис ал-мудаллас, иза نوعان, шин кепара ду. هما, и шиъ, تدليس السماع أو تدليس الإسناد. Иснадехь я хазарехь тадлис яр ду хьуна, хӀума къайладахьар, وتدليس الأسماء, цӀерашкахь тадлис яр ду. كتدليس الشيوخ والبلدان, масалан, шайхаший цӀерашкахь тадлис ярий тара, я церан махкаш, разные странаший тадлис ярий тара. وأما تدليس السماع، يعني الإسناد, тӀаккха самаӀехь шен хезна моттийтархьама лелош йолу тадлис, и хӀун ю? فهو ما عبر عنه الناظم بقوله الأول, ан-Назимса الأول аьлла шен байтехь хьахийнарг ду-кх иза. الأول الإسقاط، إسقاط شيخ, дара иза иштта. وأراد بإسقاط الشيخ, дуьххьара цунна лууш дерг, ай шайх ваха вожавар ду иза, шайх юкъахь витар. То есть шайха юкъахь вуьту цо, الواسطة بينه وبين من سمع الحديث منه. Шений и шена хьадис хезна вергий, цунна юкъахь. И юкъа а вуьтий, сразу через одного примерно хьадис дуьйцу-кх цо. Шена цуьнга хезча санна, кеп хӀоттош, ладугӀуш волчун иштта мотт а моттуьйтуш. وأراد بالشطر الثاني من البيت التحديث بصيغة محتملة. А шолгӀа долу шен байтехь цо балийна болу могӀа царний, цо лууш дерг хӀун дара цунна боху, шолгӀа тадлис яра иза, тадлисан шолгӀа долу дакъа дара иза, цо صيغة محتملة царна дийцар, عن, قال бохуш цо дийцар дара-кх иза. Иза صيغة محتملة шолгӀа байтехь элира цо. ينقل عمن فوقه بعن وأن. То есть шел лакхахь волчуьнгара цо عن я أن бохуш дуьйцу цо иза хьадис. Иза الشطر الثاني бохуш дерг, и ду цунна лууш дерг. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن. فتدليس الإسناد السماع. ТӀаккха шена хазарехь тадлис еш верг, шена хезна моттуьйтуш тадлис еш верг, и муха ду боху: أن يروي الراوي الذي عرف بالتدليس عن بعض من لقيه وأخذ عنه، أو لقيه فقط ولم يسمع منه، على اختلاف في هذه الصورة الثانية، حديثا لم يسمعه منه، وإنما تحمله بواسطة عنه. То есть, рави, и тадлис ярца вевзина волуш волу рави, цо дуьйцу хьадис цхьаболу шена гина болу Ӏелам нахера. Я цаьрца цхьаьна ваха хевшина, цаьрца цхьаьна кхетар хилла цунна, но делахь цаьргара хьадис ца хезна цунна. Цо цаьрга хезна а доццушехь шена хьадис дуьйцу-кх. Но цунна и хьадис мичара хезна? Эцу шена хезна бохуш дуьйцуш долу шайхера хезна дац цо иза? ХӀокхунний цунна юкъахь посредник ву. Масалан, Ахьмад ву, Ӏели ву, Ӏумар ву. Ахьмада боху шена Ӏумарера хезна. На самом деле Ӏумарера ца хезна цунна, иза Ӏелера хезна. Но Ӏели юккъахь вуьтий, юккъара дӀа а воккхий, сразу шена непосредственно Ӏумарера хезча санна дуьйцу цо хьадис. موهما أنه سمعه منه. Моттуьйтуш шена Ӏумарера хезча санна. حيث يورده بلفظ محتمل. ТӀаккха мухьтамил долу лафз хьаялош цо. يوهم الاتصال ولا يقتضيه. Моттуьйту цо и санад хӀоттийр долуш санна. Но на самом деле эцу лафзо тӀенисдеш дац вай боху, полностью цигахь икътида, то есть цунах, цо и лафз яларца хӀоттийр хуьлуш яц иза. قائلا, цо олу и хьадис дуьйцуш, масалан, шена хезна моттуьйтуш цо Ӏумарера, масалан: قال فلان, хьенех динчо элира, وعن فلان, и хьенех динчуьнгара, أو أن فلانا قال, и хьенех динчо элира, أو حدث فلان, хьенех динчо дийцира, ونحوه, иштта. Иштта хьадуьйцу цо шена хезна а доцушехь, хезна моттуьйтуш нахана. Цунах тадлис олу. Ткъа Ӏелам наха и хьадис талларца, санад талларца тӀаьхьакхуьу уьш, цунна хезна доций. Цул тӀаьхьа цунна тадлис билгал йолу церан, билгал йолу царна, тӀаккха цу стагах мудаллис олу цара. Цундела цул тӀаьхьа цо иштта хьадис дийцчи, Ӏан къола бохуш долу хьадис, иза цара къобал ца до. Билггала цунна иза цигахь тадлис юй яц хиъчий бай. أما إذا كان الراوي قد عاصر شيخه, амма нагахь санна передатчик валахь, шен шайхца цхьана заманахь Ӏийна, لكنه لم يلتق به أصلا, ну, цунца вообще цхьаьнакхетта вац иза. أو التقى به ولم يسمع منه, я и ши цхьаьнакхетта, но цуьнгара хьадис ца хезна цунна. فقد أشرنا إلى أن هذه الصورة فيها خلاف. Эцу хьокъехь Ӏелимнахана юкъахь хилаф ю хьуна. То есть иштта нагахь санна цхьана заманахь Ӏийна а волуш и шиъ, я цхьаьнакхетта и шиъ, но цуьнгара хьадис ца хезна, цул тӀаьхьа цо Ӏан, масалан, قال أن فلانا قال бохуша, цо хьадис дийцахьа, шеца цхьана заманахь Ӏийна волу шайхера, цигахь хилаф ю боху цо. وأما الخلاف فهو في إلحاقها بالتدليس. ТӀаккха мича хӀумангахь ю церан хилаф? Цхьаболчара иза тадлис лору. Тадлис хиларгахьий, ومن العلماء من يجعلها من صور التدليس. Цхьаболу Ӏелимнаха иза тадлиса лору, وهو صنيع أكثر العلماء, иза дукхахболу Ӏелимнаха лелош хӀума ду иза, иза тадлис ларар. ومنهم من يجعلها من الإرسال الخفي. Цхьаболчара иза мурсалун хафий ду. ولا يلحقها بالتدليس. Цара иза тадлис ю ца олу цигахь. وهذا كما ترى اختلاف لفظي. Иза اختلاف لفظي ю-кх иза. وإلا فالجميع مقر بأنها تستلزم الحكم بعدم الاتصال. Ну, в общем, ша اختلاف لفظي елахь иза, в общем, массо а уьш ша мукъарло дина бу и хьадис, иштта нагахь санна цо дийцахь шена хезна а доцучуьнгара цо и Ӏан къола бохуш, цхьана заманахь уьш Ӏийна балахь цо иштта дийцахьа, цунна хьадис, цунна риваятана санад хӀоттаелла ца хиларна, и хьадис гӀийла хиларна мукъарло до цара массара. Ирсалун хафий ю аьлчи, тӀаккха тадлис ю алахь цара. ثم إن اسم الإرسال يصدق على كل سقط بأي صفة كان كما سبق في موضعه، فالأمر سهل. ТӀаккха иштта ирсал бохуш дерг муьлхха а цепочкан юккъахь цхьа юккъахь витина цо дийцахьа, цунах ирсал олуш леладо боху. Иза вайна хаа ма хаара. Цундела иза и болх хала хӀума дац хьуна цигахь боху. ТӀаккха والخطب هين, тӀаккха и хӀума атта хӀума ду хьуна боху. То есть атта хьуна, и гӀалат ло атта хьуна. ولا مشاحة في الاصطلاح. ТӀаккха истилахьангахь цхьа проблема йолуш хӀума дац хьуна иза боху. Цхьа проблема йолуш хӀума дац хьуна иза боху. То есть ахь и мурсал ду аьлчи, ахь иза ду хьуна тадлис ю аьлчи, цхьана заманахь Ӏийна волчу шайхера цо Ӏан къола бохуш и дийцчи, ахь и ирсал, ахь и мурсал ду аьлчи, ахь иза хьадисун мудаллас ду аьлчи, я цо йинарг тадлис ю аьлчи, я иштта аьлчи, цунах проблема йолуш хӀума дац иза боху. ТӀаккха тадлису шуюх ду хӀинца дуьйцуш дерг. وأما تدليس الشيوخ الأسماء. То есть шайхашкахьа тадлис яр и муха ду? То есть цӀераш хийцарехь ду иза. فهو ما عبر عنه الناظم بقوله, иза назимса шен дарсца алар ду иза: والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. То есть, يعني, аьлчи, أن الراوي المدلس هذا التدليس لا يسقط شيخه. ШолгӀа йолу вид, первый вид элира вай иза, цхьаъ юккъахь вуьтуша, шена хезча санна кеп хӀиттош дийцар. Иза тадлис ю, шена хезна а доцучохь цо хезна моттийча, сигӀун мухьтамила цани хьадис дийцар, иза тадлис ю. И хьадис гӀийла лору, къобал ца до. ШолгӀа йолу тадлис и муьлха ю? Иза рависа Первый чунгахь сан шайх вахьца, вожа ца вац цо, шайх юкъахь вуьтуша, вай элира первый масалехьа, Ахьмад, Ӏели, Ӏумар аьлла. Ахьмад са Ӏели юкъахь вуьту, сразу Ӏумар яра хьадуьйцу иза. То есть цуьнгара хезча санна хьадуьйцу цо. Масала, Ахьмадс бо: «Ӏан Ӏумара», ав «къала Ӏумару». Масала, Ӏумарс элира каза ва каза. Я Ӏумарера дийцина. Цо Ӏумарера элира, Ӏумаро элира. Ӏумарера дийцина аларо тӀе ма ца нисдой вайна иза, Ахьмадан цуьнгара непосредственно хезна аьлла. Цундела сигъатун мухьтамила иза, тухӀиму самаӀ, шена хезна моттийта цо. Но на самом деле цунна хезна дац. И Ӏела мича вахьа цо, юкъахь витина цо Ӏела. И юкъахь витар бахьана хӀун ду цо? Я и Ӏела гӀийла хилар бахьана ду, цхьаъ. ШолгӀа, шен санад Ӏали ю алийтархьама, то есть шен санад лекхар ю алийтархьама деш хӀума ду цо иза. Так, иза дуьххьара кеп яра и тадлис. ШолгӀа ерг, хӀинца Ахьмадо Ӏелигара Ӏумарера дийцира, Ахьмадо Ӏела хӀинца юкъахь вуьтуш вац шолгӀа йолчу видехь. وإنما يصفه بصفة غير معروفة. Но цо цунна куц даладо, цунна сифат ло цо девзаш доцуш долу. И муха хуьлу? فيغير اسمه أو كنيته أو نسبه. Я цо Ӏели цӀе хуьйцу цо, я цо куньят хуьйцу цо, цунна куньят, я цунна тайпа хуьйцу цо. إن كان معروفا باسمه, нагахь санна шен цӀерца и Ӏела аьлла, Ӏела ву-кх, масала, Ӏела ву, масала, валош. И Ӏела нагахь санна вевзаш валахь шен цӀерца, رواه عنه بكنيته, цунна куньятца дуьйцу-кх цо. Масалан, Абу Яхья олий. Абу Яхья нахана вевзаш ма вац. وإن كان معروفا بكنيته رواه عنه باسمه. А шен куньятца иза вевзина валахьа, то есть Абу Яхья аларца, тӀаккха цунна цӀе йоккху цо, Ӏелис дийцина аьлла. Нахана цунна куньятца вевзаш ву иза, а Ӏели аларца вевзаш ма вац иза. أو لقبه بلقب لم يلقب به. Я цунна елла а йоцучу лакъаб, прозвище. Эцу прозвищеца хьахдо-кх цо иза. ЦӀе йоккху-кх цунна. أو كناه من عند نفسه بغير كنيته. Я цунна яа йоцуш йолу куньят шегара дӀало-кх цо цунна. أو عدد في أسمائه وغير فيها بما يوهم التعدد ولا تعدد. Я цо цунна цӀераш масийтта ю моттийта, хотя цунна масийтта яа яц уьш, цхьа цӀе бай. ومن الأمثلة على هذا. ХӀинца цу масалшах ду хьуна боху. ХӀинца вай масал даладо эцу вай дуьйцучун. كان ابن جريج, Ибн Журайж бохуш цхьа рави ву, передатчик, وهو مدلس, иза мудаллис ву. يروي عن محمد بن أبي يحيى الأسلمي. Цо хьадис дуьйцу Мухьаммад бин Аби Яхья ал-Аслами бохуш волчу равигара. И Мухьаммад бин Аби Яхья ал-Аслами, иза فهو ضعيف جدا, чӀогӀа гӀийла ву иза. То есть и хьадис цуьнгара къобалдеш дац цуьнгара. فكان يقول, ткъа Ибн Журайжа олура: حدثني محمد بن أبي عطاء. أبو عطاء، هذا قد يكون جده الأعلى. Цуьнан деда хила йиш йолуш ву Абу ӀатӀа. ولكنه لا يعرف بهذا الاسم. Делахь Мухьаммад Абу ӀатӀа аларца вевзаш вац иза. فهذا تدليس, иза тадлис ю. Иза, масалан, цуьнан цӀе муха ю? Мухьаммад ибн Аби Яхья ал-Аслами. ХӀинца Абу Яхья дӀа а доккхий, Абу ӀатӀа олу, цу Абу ӀатӀа цу Мухьаммади деда хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха Абу ӀатӀа алар, иза нахана юкъахь иштта вевзаш вац иза. А ладугӀуш волчунна хӀун моьтту? Иза цхьа рави ву моьтту цунна иза. То есть и Мухьаммад бин Аби Яхья волчу цхьа кхин рави ву моьтту цунна иза. А Мухьаммад бин Аби Яхья вуй хиъча-м иза гӀийла ву, ضعيف جدا ву, цуьнгара хьадис къобал ца яр юхатур ма дай. ТӀаккха Абу Яхья ца олуш, Абу ӀатӀа ву олу. Цунах цундела тадлис хуьлу. ومنه أيضا, иштта цунах ду хьуна боху, أن عطية العوفي كان يجالس في أول أمره الصحابي الجليل أبا سعيد الخدري. ӀатӀийятул Ӏуфи бохуш цхьа рави, цхьа табиӀи, иза цхьана сахьабица ваьхьа хуьйшуш хиллера, Абу СаӀид ал-Худри бохуш вара, дуккха хьадисаш хьадир волу сахьаби, цунца ваха хууш, цунца цхьаьнакхеташ хиллера иза. فلما مات أبو سعيد, и Абу СаӀид ал-Худри веллачул тӀаьхьа, Дела реза хуьлийла цунна, جالس محمد بن السائب الكلبي. Цул тӀаьхьа и ӀатӀиятул Ӏуфи ваха хиира Мухьаммад бин Саиб ал-Калби бохуш волчуьнга. И Мухьаммад бин Саиб иза هو تابعي كذاب. Иза каззаб ву иза, то есть хьадисаш шегара юкъадохуш. فإن روى عن الأول قال: حدثني أبو سعيد. Дуьххьара волчуьнгара цо дийцича, то есть Абу СаӀид ал-Худригера ӀатӀиятул Ӏуфис дийцича, масалан, حدثني أبو سعيد аьлча, ويكون الحديث متصلا. ТӀаккха цо нагахь санна Абу СаӀидера дийцича хьадисаш муттасил хуьлу иза, шен санад хӀоттаелла. وإن روى عن الكلبي, амма до лакхахь волу Мухьаммад бин Саиб ал-Калби, цуьнгара цо и хьадис дийцича, ӀатӀиятул Ӏуфис, قال, цо олу, масалан: حدثني محمد بن أبي سائب الكلبي. ويكون الحديث فضلا عن إعلاله بالكلبي مرسلا عن رسول الله، ولا إشكال في هذا. То есть, тӀаккха мурсал хуьлу иза боху. فعمد عطية العوفي إلى الكلبي وكناه بأبي سعيد. Но кхузахь, иза, масалан, и хьадис даже, иза цо Калбигара дийцина хьадис мурсал хир дара боху цо, Делан Элчангара дийцина аьлла, Калбис дийцина Делан Элчангара аьлча. Мурсал хир дара иза. Хотя на самом деле иза, вай тергал ца вичи. ТӀаккха, но и ша Калби ма ву каззаб. И даже мурсал ца хилчи, и Калби юкъахь хилар бахьана долуш, иза а кхачам бу вайна хьадис къобал ца дар, хӀунда аьлча и каззаб ву. ХӀинца хьажал. فعمد عطية العوفي إلى الكلبي وكناه بأبي سعيد. ХӀинца ӀатӀиятул ал-Ӏуфис цу Калби, Мухьаммад бин Саиб ал-Калби, цунна Абу СаӀид аьлла кунья ло-кх цо цунна. وتكنية الرجل صاحبه بما يحب أن يكنيه بها ليناديها بها لا بأس به. Нагахь санна стага шен доттагӀчун, шен накъостан, цунна езаш йолу куньят ялар, иза хӀума дац хьуна боху, масалан, шена эцу куньятца кхайкха лууш: «Я Абу СаӀид, Аба Яхья, Аба Бакр», иштта цӀе йоккхуш кхайкха лууш ахь цунах иштта кунья елча, иза проблема яц. ثم عمد إلى الأحاديث التي يرويها الكلبي عن النبي مرسلا غالبها في التفسير، قال فيها: حدثني أبو سعيد. Хьажал, ӀатӀиятул Ӏуфис хӀун дина. Цо, иза Мухьаммад бин Саиб ал-Калбис дуьйцуш долу хьадисаш Делан Элчангара. Цо дуьйцуш долу хьадисаш иза мурсал ду, то есть гӀийла хьадисаш ду уьш. Сахьаби юкъа витина цо прямой Делан Элчангара хьадуьйцуш долу дела иза. Дукха дерг тафсир хьокъехь дуьйцуш ду цо иза. ТӀаккха эцу хьокъехь ӀатӀиятул Ӏуфис боху: «Абу СаӀида дийцина соьга». И Абу СаӀид лууш верг мила ву? До Абу СаӀид ал-Худри сахьаби ву, или хӀара Мухьаммад бин Саиб Калби ву? يريد الكلبي. Цо вуьйцуш верг Калби ву. وأوهم أنه الخدري. А цо и дуьйцучу хенахь цо моттийта иза Абу СаӀид ал-Худри волуш санна. ТӀаккха вай ала ма элира, дуьххьара иза Абу СаӀид ал-Худрица ӀатӀиятул Ӏуфи цунца ваха хуьйшура иза. Цул тӀаьхьа иза дӀакхелхира, цул тӀаьхьа Мухьаммад бин Саиб ал-Калби волчу веара иза. ХӀинца цо Абу СаӀид аьлла цунна кунья елла цо. Цо ца боху Мухьаммад бин Саибас дийцина соьга и хьадис. ХӀунда аьлча цо и дийцина, цо Мухьаммад бин Саибас дийцина аьлча, нахана хуур ду цунна, цуьнгара хьадис къобал ца дой. Амма цо Мухьаммад бин Саибас олуш цунна кунья ло-кх Абу СаӀид аьлла. ТӀаккха кхунна вевзаш волу сахьаби вара Абу СаӀид, хӀара ваха хуьйшуш цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш волу. А хӀокхунна изза кунья елла цунна. Елла кхо, ӀатӀиятул Ӏуфис. وأوهم أنه الخدري. Цо нахана моттийта иза Абу СаӀид ал-Худри ву, радияллаху Ӏанху. لأن أبا سعيد الذي يرويه عن رسول الله هو الخدري. ХӀунда Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьадуьйцуш верг иза Абу СаӀид ал-Худри ма ву. Цо и хӀунда моттийта? ليوهم اتصال الحديث وهو منقطع. ТӀаккха хьадиса и санад цунна хӀоттаелла ю моттийта ву-кх иза. Цигахь цхьа а инкъитаӀ яц моттийта цунна. На самом деле иза мункъатиӀ ду. فضلا عن أن فيه الكلبي وهو كذاب. ТӀаккха каззаб волчу Калби вай иза ца вийчи. Цунах мудаллис олу. Цундела ӀатӀиятул Ӏуфи мудаллис лерина. ХӀунда? Цо иза Калби цунна йолу цӀе а ца йоккхуш, Абу СаӀид аьлла цӀе яккхарца, кунья яларца. И цо кунья хӀунда елла? Цо ша хьалха ваьхьа хуьйшуш волу Абу СаӀид ал-Худри сахьаби ву моттийтархьама. КхоалгӀа йолу вид. ومن ذلك, то есть масал. Иштта цунах дона. تدليس بقية تدليس بقية بن الوليد. Бакъият ибн Валид бохуш волчо тадлис яр тера. Цо еш йолу тадлис санна. ТӀаккха الذي يسمى شيخ المدلسين. И Бакъият ибн Валид цунна цӀе йоккху хьуна бо мудаллисийн шайх ву иза аьлла. لأنه كان يقلب اسم الشيخ الواحد من شيوخه إلى عدة أسماء غير معروفة. ХӀунда аьлча цо шен цхьа шайхин цӀе масийтта цӀераш цунна хуьйцура цунна, нахана юкъахь евзаш йоцучунна. موهما تعددهم واختلاف أعيانهم وهم واحد فقط. Цо хӀунда деш хиллера? Шайн хьадис дуьйцуш болу нах шортта бу моттийтархьама. ТӀаккха уьш разный нах бу моттийтархьама. Хотя цо хьадис дуьйцуш верг и цхьа стаг бен вац. Цхьана шайхера хьадуьйцуш ду цо и хьадисаш. Цунна яа йоцуш, я цунна цӀераш хуьйцуш, тайп-тайпана цунна цӀераш тоьхкуш дона, масийтта стаг ву моттийтархьама шайн хьадисаш дуьйцуш верг. То есть хӀокху шайхера, хӀокху шайхера, хӀокху шайхера, догӀу шайхера, шена хезна моттийша цӀераш тоьхна цо, на самом деле цхьа шайхана тоьхкуш цӀераш ю цо иза. ويكون هذا الشيخ في الغالب كذابا. Дукха хьолехь цо иза, и цо цӀераш хуьйцуш волу шайх каззаб хуьлуш ву. Цундела хуьйцуш ма яй цо иза, и каззаб ву, гуш ца валийтархьама, гуш ца ваьлча санад къобалъеш яц, хьадис хьаоьцуш дац. ولذا قال علماء الجرح والتعديل. Цундела Ӏелимнаха джарх ва таъдил, رضي الله عنهم ورحمة الله عليهم. Цара аьлла: إذا روى بقية عن المعروفين فحديثه صحيح. Нагахь санна билггал нахана юкъахь бевзаш болу мухьаддисашкара цо хьадис дийцахь, равишкара цо хьадис дийцахь, цуьнан хьадис сахьихь ду. وإلا فلا. Амма цо нахана юкъахь бевзаш боцу цхьа равиш хьахавой, тӀаккха хьадис цуьнан сахьихь дац хьуна. لغلبة الظن أن غير المعروف هذا الذي روى عنه بقية يكون كذابا دلسه بقية. ХӀунда аьлча дукха йолу зонна, дукха йолу мнение, дукха йолу ойла хуьлан дела, предположение. И цу нахана юкъахь вевзаш воцуш волу рави, цуьнгара Бакъията дийцича, дукха хьолехь иза каззаб хуьлу хьуна, Бакъията тадлис йина, то есть къайлаваьккхина иза. Цуьнан цӀе хьулъяй, цхьа кхин цӀе тулдина дела цунна. ТӀаккха ومن الرواة من دلس اسمه على أنحاء كثيرة. Иштта передатчикашах бу хьуна шайн цӀераш дукха тайпана хийцина волчарах. وهو, и мила ву хьуна аьлча, محمد بن سعيد المسلوب. Мухьаммад бин СаӀид бохуш ву, ал-маслуб аьлча ша хьалаоьллина волу. يعني الذي صلب على الزندقة عياذا بالله. Зиндикъ ву аьлла хьалаоьллина волу Мухьаммад бин СаӀид. فكان الرواة إذا رووا عنه دلسوا اسمه. ТӀаккха цепочка иза передатчикаш цуьнгара шаьш хьадис дуьйцучу хенахь, я Мухьаммад бин СаӀидах цуьнгара хьадис цара дуьйцучу хенахь, зиндикъ ву аьлла вийна волу, цара цуьнан цӀе хьулйора, тадлис йора цара. فبعضهم يسميه, цхьаболчара цунна тӀетуьллу, то есть дукха цӀераш хийцина элира цо цунна. Цхьаболчара Мухьаммад бин СаӀид олу. وآخر يسميه محمد بن أبي قيس، وثالث يسميه محمد بن حسان، ورابع يسميه محمد بن غانم، وخامس يسميه أبا عبد الرحمن محمد بن عبد الرحمن، وسادس يسميه أبا عبد الرحمن الشامي، وسابع يسميه محمد بن أبي زكريا، وثامن يسميه محمد الطبري، وهكذا. То есть, масийтта хӀинца вай ваха мел леганина цӀераш, каждый чо мудаллисча, каждый чо цунна цӀе хуьйцуш ю иштта. Цхьаволчо Мухьаммад бин СаӀид олу, цхьаволчо Мухьаммад бин ГӀаним олу, цхьаволчо Ӏабдуррахьман бин Мухьаммад Ӏабдуррахьман олу, цхьаволчо Ӏабдуррахьман Шами олу, Абу Ӏабдуррахьман Шами, цхьаволчо Мухьаммад бин Аби Закария олу, цхьаволчо Мухьаммад Табари олу. Хотя цхьа стаг ву иза. Цунна и цӀе билгалъяьлча, иза, и зиндикъ, и билгалваьлча, цара хьадис хьаоьцур доцан дела, цунна цӀе ца йоккху цара. Йолу цӀе. И цӀераш хьулъю цара. Так, кхин интересный долчух тойн шайхо бохуш дерг. فيأتي أحد الباحثين من أهل عصرنا. Так, вай заманахь цхьаболу и бахьисаш, уьш хуьлу хьуна, уьш боху вайна. فيقول, цо олу: وجدت محمد بن قيس تابع محمد بن سعيد وهما واحد. То есть, сан хьадис дуьйцучу хенахь Мухьаммад бин Къайс ву, цо мутабаӀа йина Мухьаммад бин СаӀидан. То есть, цхьа кхечу некъаца дийцина Мухьаммад бин Къайс ву, иза Мухьаммад бин СаӀиде кхаччалц, масалан. И Мухьаммад бин Къайса, и Мухьаммад бин СаӀида цхьаъ ма ву. Просто эцу мудаллисша тайп-тайпана цӀераш яьхна цунна. وقد وقع كثير من الناس في مثل ذلك في كثير من الأحاديث. Дукха нахера хилла хьуна иза боху, дукха хьадисашкахь иштта и болу. Цхьа стаг ву, то есть мудаллиша тайп-тайпана цӀераш яьхна. Так, хӀокхарна моьтту и ши-кхоъ рави ву. Так, цхьана цепочкехь ошибка хилчи, цхьа кхечу цепочкан зин цунна мутабаӀа ю, хьенан динчо, иза хьадис чӀагӀлуш долий, цхьа стаг волушехь, эцу мудаллиша йина йолу тадлисан тӀаьхьа а ца кхуьуш, эцу Ӏилман тӀаьхьа ца кхера бахьана долуша, иштта сихло я тахана болу цхьаболу бахьисинаш гӀалатло долийта. ومن ذلك, цунах ду хьуна, масалан, хьадис, شرف المؤمن قيامه بالليل. Хьадис, масалан, дийцина, бусалба стеган сийлалла иза буьйсанна гӀаттарца, Ӏуьйкъана гӀаттарца ду хьуна. فعليكم بقيام الليل, шуна тӀехь ду шуна Ӏуьйкъана гӀаттар. فإنه دأب الصالحين قبلكم, шул хьалха хиллачеран Ӏадат хилла ду шуна иза. قد صرح الإمام أبو حاتم الرازي كما في علل ابنه. ТӀаккха Абу Хьатим ар-Разис, АллахӀ къинхетам бойла цунах, тӀаккха цуьнан кӀанто, цуьнан жайнахь Ӏилалехь дийцина хьуна: بأن المسلوب هو المتفرد بهذا الحديث. ХӀинца и Маслуб бохуш ву, Мухьаммад бин СаӀид ал-Маслуба, эцо ша тафаррудан хьадийцина ду и хьадис, ша цхьамма. وكل أسانيد الحديث ترجع إليه. ХӀинца кхин мел йолу эцу хьадисан санадаш а эцу Мухьаммад бин Маслубера хьайогӀуш ю хьуна. Цунна тӀе йоьдуш ю хьуна. ولكن الرواة يعمدون إلى اسمه فيغيرونه ويلونونه بما لا ينعرف به. Ну, делахь эцу цхьаболу передатчикаша цуьнан цӀе специально хуьйцу цара, преднамеренно хуьйцу цара цуьнан цӀе. И нахана ца вевзаш волчу агӀо хуьйцу цара иза. فيغتر به من اغتر. ТӀаккха Ӏехалуш верг цунах Ӏехало. То есть царна моьтту и хьадис масийтта некъах диъна, хотя вот Мухьаммад бин СаӀид ал-Маслубан некъах бен диъна дац иза. Просто иза мудаллиша цӀераш цунах хийцар бахьана ду цигахь, и цундела дуккха цуьнан цепочкаш моьтту цу хьадисан. فالواجب الرجوع في ذلك إلى الأئمة المتقدمين. Цундела важиб хьалха дӀабахана болу имамашка верзар ду-кх. Цаьрга хила езаш ю, цара хӀун аьлла те хьадисан хьокъехь? Цара, масалан, жархьан ва таӀдилан руваташна хьокъехь хӀун аьлла те? Уьш бу маржиӀ. Уьш Ӏумда. Царна ду тӀетовжар. Хьадис билгалдарехь. ТӀаккха جرحا وتعديلا церан руваташи хьукм билгалдарехь. Цара гӀийла ду аьлла долу хьадис тахана ван а вогӀу, я сахьихь ду олу. Я цара сахьихь ду аьлла долу хьадис тухийто, я даӀиф до. Уьш эцу нахаца, эцу руваташ баьхна бу и мутакъаддимуш. Церан хьолаш девза царна, хьасаса ю церан, церан массо а хӀума хаьа царна. Тахана тӀаьхьабаьхкинчерна жайнашкахь болу магӀарш ма кхин хууш хӀума дац. Рувая церан магӀарш ма кхин хууш хӀума дац. Жайнехь جرحا وتعديلا хьахор доцург. Жайнехь, масалан, жайнашкахьа диъна долу хӀума бен я, цаьрца баьхна Ӏийна нах бац уьш. Цундела мутакъаддимунаш бохуш дерг пенах дӀа а тухий, и тергал ца деш, мутааххиро цхьадолу хьадисашна тасхьихь, цхьадолчун тадӀиф, цундела гӀалато мутааххирунашна гергахь шорта хуьлу. Цундела الرجوع، فالواجب الرجوع في ذلك إلى الأئمة المتقدمين. Цундела хьалха дӀабахана боцуш мутакъаддим цаьрга берза беза. Имам Ахьмад, Ӏабдуррахьман бин Махди, тӀаккха Яхья ибн МаӀин, тӀаккха иштта баккхий Ӏелим нахе берза беза эцу хьокъехь. Баккъалла имамаш хилла болу эцу хьадисан, эцу хьадисехь а, цу хьадисан Ӏилманашкахь а имамаш хилла болу цаьрга ю верзар. ТӀаккха уьш бу тӀетовжа йиш ерш. Царна тӀетовжа йиш ерш уьш бу, и баккхий имамаш. ومن تدليس الأسماء تدليس البلدان. Масалан, تدليس الشيوخ я تدليس أسماء الشيوخ кхийти вай цунах. ХӀинца تدليس البلدان. ТӀаккха махкаш, странаш, церан хьокъехь тадлис яр. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن يسمي الراوي البلد باسم غير معروف به وهو في الحقيقة نوع تورية. Иза, масалан, равис цхьа хьадис дийцар ду иза, эцу хьадисехь, то есть, эцу равис цхьа мохк бийцар ду иза. Эцу хьадис дуьйцучу хенахь, шен риваятехь цо цхьана равис махка цӀе яккхар ду, шен евзаш йоцуш йолу. Иза таврия юкъадогӀуш хӀума ду. كأن يقول راو. ТӀаккха таврия иза моттийтар ду-кх иза. Вай ши маьӀна долуш хӀума ду-кх иза. Цхьа хӀума ду, цхьа дош ду, иза деши ши маьӀна ду. Иштта кхета а йиш ю, иштта кхета а йиш ю. Вот таврия юкъадогӀуш ду иза боху. ТӀаккха كأن يقول راو, масала, равис бо: حدثني فلان بالرياض. Хьенех динчо дийцира соьга Риядехь. فيتوهم السامع أنه سمع الحديث برياض السعودية. ТӀаккха ладугӀуш волчунна хӀун моьтту? Риядехь саго дийцира соьга аьлчи, до Саудовская Аравия Рияд ю моьтту цунна иза. وهو لم يخرج من مصر. И хӀун хьадис дуьйцуш верг иза Мисрера араваьлла а вац. То есть масал дуй шайгӀо далош. ويريد بالرياض هذه, ткъа хӀокхо тадлис еш юьйцуш йолу и шахьар муьлха ю? إحدى قرى محافظة كفر الشيخ بمصر. Мисрехь Куфра Шайх олуш йолчу меттехь йолуш йола цхьа ю-кх иза. Цхьа юрт ю-кх иза, Рияд олуш. ЛадугӀуш волчунна хӀун моьтту? ХӀокхо юьйцуш йолу Рияд до Саудовская Аравия хьегна ю ма моьтту. ХӀокхо юьйцуш ерг Мисрехь цхьа село, цхьа юрт ю Рияд бохуш. Цундела цунах тадлис олу, тадлисул булдан. وقد يقف الراوي في إحدى الحدائق ويقول, я, масалан, Передатчик цхьана беш чу а воьдий, оцу беш йолчохь лаьтташ хуьлу-кх иза. Цо олу: «حدثني فلان بالرياض». Хьенех динчо Риядехь дийцира соьга, олу, хьадис дийцира соьга. وهو يعني, цунна лууш дерг хӀун Рияд ю? رياض الجنة، يعني الحديقة. То есть беш чохь хуьлуш йолу Рияд ю, то есть беш ю-кх. كما فعل ذلك بعض المعاصرين, цхьаболу муӀасирша иза ма-дарра. أو يقول, то есть и цхьаболу муӀасирша иза лела ма-дарра, боху цо иза. Масал ца далий цо. أو يقول, я цо аларе терра: «حدثني فلان بالمدينة», Мединатехь хьенех динчо дийцира соьга. فيتوهم السامع أنه سمع الحديث بمدينة النبي صلى الله عليه وسلم. Ткъа ладугӀуш волчунна моьтту, цо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийначу Мединатехь, СаӀудехь йолу тахана Мединатехь, цигахь дийцина хьуна цуьнга аьлла моьтту иза. ويعني بالمدينة, ткъа цо Мединатехь соьга дийцира хьадис олучу, цунна лууш дерг хӀун ду? أي مكان سكنه الناس. То есть муьлхха город ю-кх иза. Мадина город ю, Мадина, Мадинатул Мунаввара ю. مثلها مثل أي مدينة, то есть муьлхха Мадинатта хила йиш йолчу Мадинах. Нах шен хьаш болуш йолу. Муьлхха Мадинат юкъа ма йогӀу цига. ЛадугӀуш волчун догахь йолу Мадина ю моьтту иза, Делан Элчан Мадинат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах тадлисул булдан олу. Иза тадлис хьокъехь дара. ТӀаккха тӀедогӀуш дерг хьадису шаз ду вай, цу тӀехь кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.